Nakakulong na ngunyan sa Minalabak Municipal Police ang sarong notorious na parahabon, makalihis na maaresto sa Purok 1 Barangay Hubo, Minalabak, Camarinesor, alas 9:25 kasuod mang aga. Binisto ni Police Master Sergeant Ernesto Verdadero Jr. ang suspect na si Victor Belodo Cadores, 34 anyos, para tiyenda nin sira asin residente ka nasampit na lugar. Naaresto siya sa kusubkan mandamiento di aresto na pigluwas ni Honorable Valentin Espaldonpura Jr., ang presiding judge kan RTC Branch 23, 5th Judicial Region sa Naga City. Nakapag ma'am sa tuyang warrant officer na mga taga-dumaan ito siyang asset naman ma'am na nayaan po na ma'am na cited ma'am naman sa harong ninda. Immediately ma'am tigdamanan ma'am kan sa tuyang mga operativa. Saka naman po siya ma'am nag-resist kan pag pagdako pa. Apwera sa panhahabon, dati naman daang luwas laog sa kulungan ng sospek na imbwelto man sa pagpapalakop nin iligal na droga. Napudan po kami sa gabos ma'am na mga taga Minalabak. Nakuha ko po kita ma'am na hiling o may mga bistado kita na nangyaan sa tuyong lugar na may ibang warrant of arrest o kung ibang may kaso. Pwede man po maki-coordinate po ang bigis sa tuyong istasyon para mag-ibuhan po ma'am paagi para madakop o makuayan para magbaba man sa tuyang mga digyo sa criminal na digyo sa tuyang lugar. Nakatalaan na darahon sa Naga City BJMP ang sospek na naaatubang sa kasong theft. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.